Ers mis Chwefror 2020, mae Pwyllgor Cymorth Iechyd Emosiynol ac Iechyd Meddwl Senedd Ieuenctid Cymru wedi bod yn casglu barn plant, pobl ifanc a gweithwyr proffesiynol fel ei gilydd ynghylch sefyllfa bresennol Cymorth Iechyd Emosiynol ac Iechyd Meddwl yma yng Nghymru. Mae'r Pwyllgor wedi clywed gan bron i 1,500 o blant a phobl ifanc a thos 200 o weithwyr proffesiynol sydd wedi rhannu eu profiadau a safbwyntiau o'r system bresennol yma yng Nghymru. Mae'r fideo hwn gan y Pwyllgor Cymorth Iechyd Emosiynol ac Iechyd Meddwl yn tynnu sylw at ganfyddiadau allweddol yr arolwg. Mae'r fideo wedi dramateiddio, sy'n cynnwys actorin ifanc, yn cynnwys sylwadau a wneud gan bobl ifanc, eu profiadau bywyd go iawn a'r barn am yr hyn sy'n gweithio'n dda, a sut y gellid gwella Cymorth Iechyd Emosiynol ac Iechyd Meddwl yng Nghymru. Mae'r fideo hwn yn trafod materion y gellir ystyried ei bod yn sensitif. Dwi'n teimlo fel fy mod i'n cael fy marnu. Dwi'n teimlo fel na alla siarad â neb. Beth os nad yw pobl yng Nghymru di o ddifrif? Beth os mae pobl yn meddwl fy mod i'n ceisio danu sylw? Nid yw pobl yn deall. Nes i ceisio yn esbonio fy neimladau ei ffrind o'r blaen. Dweud wrth ei fod yn wastraf o'i amser. Dydych chi ddim yn gwybod sut y bydd pobl yn ymateb pan fyddwch chi'n dweud wrthyn nhw. Wel pam ddylwn ni ddweud wrth rhywun arall? Dydw i ddim hyd yn oed yn gwybod a yw hyn rwy'n teimlo'n normal. A fydd pobl yn meddwl fy mod i'n ryfedd, yn dweud pethau fel, o ie, dyna Jordan. Mae wedi bod yn dioddef efo iechyd meddwl. Mae newydd wahanu oddi wrth ei gariad a dyw ei heb fod yn ymddwyn yr un ffordd ac o blaen. Dyle bychgen o sgoi trafod eu teimladau, yn dyle nhw. Hoffwn i pe bai mwy yn cael ei wneud ynglyn â hyn, fel y gallai pobl fel fi, deimlo'n ddigon hyderus i godi lais. Gemma. Ti'n gwybod Gemma? Wel, hi wedi dod at ei heddiw i dweud bod hi'n cael problemau gatref, a mae'n effeithio sut mae hi'n teimlo o hyd. Nath hi dweud wrtha i allan o bawb. Fi jyst dim yn gwybod beth i wneud. Mae'n teimlo fy mod i rhaid i wneud rhywbeth, ond beth? Lle dwi'n mynd i cael help yn yr ysgol am hyn? Dwi ddim gallu cofio tro olaf ni wedi cael sesiwn iechyd meddwl yn yr ysgol. Oedd nhw arfer fod yn rili dda. Hyd yn oed yn yr ysgol gynradd. Achos fel plentyn, ti'n methu cael trafferth gyda iechyd meddwl, na? Os oedd athrawon jyst i siarad amdano fe pryd oedd yn ifanc, efallai byddai'n haws i gwybod ble i mynd nawr. Fel, dwi'n cofio Jordan. Un aeth ar goll ar ôl ysgol un diwrnod, a nath rhywun dod o hyd iddo. Ond oedd yn rhy hwyr. Ie, nath nhw sôn amdano yn yr ysgol, ond dyna ni. Mae rhaid i'r athrawon teimlo bod rhaid i nhw dweud rhywbeth. Ond nath ni ddim rili dysgu unrhyw beth. Naethon nhw rhoi tablenni gwybodaeth i ni, ond dyna ni. Dydy hynny ddim yn digon. Yn ystod y gwasanaeth diwethaf, wnaeth rhywun dod mewn i siarad gyda ni. Rhywun o elusen iechyd meddwl, mi oedd hynny yn dda. Y diwrnod nesaf, roedd popeth nôl i'r arfer, oherwydd roedd e ddim yn diwrnod iechyd meddwl. So, yn mynd yn ôl i Gemma. Lle dwi fod i fynd? Pwy dwi siarad gyda? Naeth rhywun rando? Naeth rhywun hyd yn oed helpu? Saith mis. Saith mis dwi wedi disgwyl am y sesiwn yma. Saith mis o'n deimlo'n drist, yn sicr ac yn wag. Ond ar ôl saith mis, rwy'n i'n gobeithio bydd heddiw yn mynd i helpu. I weld y hyder o oleuni, ffordd allan o hyn i gyd. Ond na, beth nes i ddisgwyl amdano? Pam doedd e ddim yn posib i fe fod fel sgwrs arferol? Oedd yn fel, so Megan, pam wneud ti dweud wrth ni sut wyt ti'n teimlo? Sut wyt ti wedi cyrraedd y teimladau hyn? Dwi'n teimlo fel tro rownd a dweud. Dwi'n meddwl bod y ffaith dwi wedi aros am 7 mis yn rhan o'r broblem. Dim cyswllt ran pob sgwrs na ddim. Ar wahân i fydd garwadau ffôn desperate yn cael ei ateb gyda'r un hen beth. Ti dal ar y restr. Och, bysa unrhyw help tra mod i'n disgwyl yn help mawr. Rhywun yn checo mewn yn aml, neu hyd yn oed neges text can cams. Neu therapist, neu fy doctor. Bydde hynny'n digon. A fyddi'n siŵr byddai pethau yn well. Dwi'n siŵr y byddwn ni mewn gwell lle na iddyn ni heddiw. Beth am Cymorth am ddim? Neu hyd yn oed sgwrs ar-lein? Yn enwedig o rai sydd yn troi yn 18 fel fi. Does dim cap oedran ar iechyd meddwl. Falle erbyn hyn byddai'n cael ei weld fel oedolyn. Ond rydyn ni angen help hefyd.
Eisiau fi ar y ffordd i gwrdd â un o'r boys. Fi bod ni styl o gwmpas rhan fwy o'r dydd yn meddwl sut eisiau deffro hyn. Methu bod yn y coleg, heb y rhawliad le tŷ hyd yn oed. Fi wedi gael fy hun yn ei sefyllfa lle fi methu symud ymlaen. Chi'n gwybod, rhaid o'r holl stwff corona yma. Fi wedi penderfynu mynd allan i gwrdd â un o'n ffrindiau, ymlacio am ychydig. Cerddoriaeth yw'r unig beth sy'n cadw i mynd weithiau. Sa'n gallu gliro, ond chi'n gallu troi'r gerddoriaeth mlaen a ffeidio chanolbwyntio am ychydig. Yn bell i ffwrdd o'r ffordd chi'n teimlo. I ffwrdd o'r problemau heb fod angen i chi feddwl am dim byd. Si gysgu am 2 ddiwrnod solid wythnos ddiwetha. Sa'n siŵr pam. O'n i'n teimlo'n euog ond rhaid bod fi angen mwyn gwella fy hun. Di'r boys ddim yn gwybod am hwn. A sa'n credu na i sôn am y peth. Credu bod fi'n ymdopi'n iawn ar hyn o bryd. Fi'n poeni a fynd nôl i'r coleg wythnos nesaf. So westa fi os o dan o rhywle bys ni'n gallu dianc am 10 munud. Jyst pan fi'n teimlo dan srain. Fi bob amser meddwl am y diwrnod nesaf. Y mis nesaf. Neu'r blynyddoedd nesaf. A phan mor dda bydd yr amseroedd da yna. Mae'n cadw fi fynd, chmo. Fi wedi trefnu cymaint o wylio da'r boys, felly pam na fyddwn ni eisiau bodoli i fynd â nhw. Oedd corona canslo cynlluniau fi eleni. Wel, oedd hwnna atal popeth. Ond wedyn mae rhai meddwl am yr holl bethau da hefyd. Ymarfer corff, cicio pel o gwmpas y cae o bod yn yr awyr agored. Awyr iach yn gallu achub bywyd o bryd i'w gilydd. Dyna pam fi wedi cerdded i tŷ Dan heddi, i hytrach na gael lift. Mae'n rhoi cyfle i chi feddwl, chi'mo. Weithiau dyna'r cyfan sydd angen arno. Amser i fyfyrio a meddwl am yr holl bethau da sydd gennym. Mae fe hefo iechyd meddwl, mae hi'n gorbryderus. Mae hyn yn depressing. Ti'n gwneud fi'n anxious, ti'n gor-ymateb. Mae o a downer, mae hi'n bonkers. Mae o hefo problemau. Dwi'n mor OCD, stress head. Mae o wir yn poeni fi pan mae pobl yn defnyddio geiriau yma mor ysgafn. Mi wnes i frwydro hefo fy iselder am blwyddyn. Mi es i at fy teulu a ffrindiau. Nathon nhw wir trio helpu, ond oedden nhw jyst ddim yn gwybod beth i wneud. Na beth i'w dweud. Na sut i'w wneud pethau well. Weithiau mae pobl yn meddwl mae'n just phase ydi o. Ond dwi wir yn gwybod dydy hyn ddim just yn phase. Petai nhw ddim ond hefo gyda gwell dealltwriaeth. Petai nhw ddim yn rhoi hunain yn fy sefyllfa ac yn profi hyn dwi'n teimlo. Ond dyna'r peth. Dydy fy teulu a ffrindiau ddim yn siarad am iechyd meddwl o gwmpas y bwrdd amser te. Neu hyd yn oed yn gyffredinol o dydd i dydd. Dydy o just ddim yn rhywbeth sy'n cael ei trafod. Mae'r un peth hefo doctoriaid. Pan nes i, o'r diwedd, ffeindio nerth i mynd i weld fy doctor, yr unig peth wnaeth nhw oedd ysgrifennu gwybodaeth am grŵp bydd yn bosib i mi ymuno. I person sydd yn barod yn bryderu, mae math yna o sefyllfaroedd. Ystafell llawn efo bobl diarth oedd y lle olaf dwi eisiau bod. Dywedodd y doctor, fel rhywun sydd wedi derbyn ei addysg, bydd yn hawdd i mi dynnu fy hunain allan ono a defnyddio apiau meddylgarwch, fel fod dwi ddim wedi trio hynny yn barod. Beth mae rhaid i ti ofyn dy hun yw, yn nhw wir wedi profi problemau iechyd meddwl? Yn nhw wir yn gwybod sut mae o'n teimlo? Mae'n un peth hefo'r athrawon. Sut i nhw fod i gwybod beth i wneud, os mae neb yn dweud wrthyn nhw? Os nad oes rhywun yn rhoi hyfforddiant cywir iddyn nhw? Dwi ddim yn meddwl bydd fy pennaeth blwyddyn yn gwybod ble i mynd. Os bydden nhw'n gwybod rwy'n cael trafferth gyda fy iechyd meddwl, bydden nhw siŵr i fod yn ffrico allan. Pedwar poster tu ôl i'r toiledau yn y clwb rygbi lawr y ffordd. Dwi ddim hyd yn oed gwybod os maen nhw wedi newid ers 2 flynedd o beth fi'n gofio. Dwi ddim yn meddwl bod y llinell Cymorth yn gweithio hyd yn oed. Ond dydych chi ddim yn gallu newid i hon, chi'n gwybod? Bydden nhw'n gwybod mae fi sy'n rhoi sylw iddo. Mae'n debyg o bydden nhw'n cwestiynu pam mae Rhys y bachgen rygbi yn rhoi sylw i hun. Dyna yw'r peth. Mae rwystr yn bodoli. Allai ddim siarad am fy mod un o'r bechgyn. Rwystrau hyn, rwystrau hynny. Pad nad oes neb yn gwneud dim amdano. Mae angen i'r pobl sy'n gwneud y reolau wneud mwy. Pwy ddylen ni cysylltu nhw i trafod y pryder hwn hyd yn oed? Y peth yw, mae digon o wybodaeth a chymorth ar gael, ond ble ydych chi'n dod o hyd iddo?
Nid yn unig hynny, ond pwy yw'r person sy'n ateb y galwad ffôn? Mae'r holl sefyllfa o ran mynd i weld rhywun nad ydych chi erioed wedi cyfarfod y blaen, neu hyd yn oed i sgwrsio yn frawychus, heb sôn am orfod dweud wrth y sut ydych chi'n teimlo. Pryn yn ddweud wrth nad, heb sôn am rhywun arall, rwystrau ei.